Télévision wã gɛtba ne yam-paalɛ radio wã kelgdba ne woto wẽnde tɩ wakat kãngã wã d na n lebame n ges rasem a yopoe wã pʋgẽ. Alaji Zɩɩda Bʋaka sɩd naaba sẽn lagm n dɩk tagsgo ne yel-bũna n kõdã la d na n leba pʋgẽ tɩ y lebg n paam n kelge. Rẽnd kɩtame tɩ d na n deng n kẽnga ne yãmb tẽne wã re tɩ novembre kiuudã sẽn 15 daarã sẽn kẽed ne yel-bũndã pʋgẽ ada Salma tab soaba n na n kõd vẽenem ne Alaji Zɩɩda Bubakar yel-bũndã tɩ bala b wĩndgame tɩ sã n zãgs ra saglg no-noogo kɛɛnga ad na n wa yɩ zãma pʋga la sẽn na n wa tɩ ra la na n yɩ lig-toogo bɩ bõe Salma tab soaba. Aw rẽnd yaa woto yel-bũndã ne tagsg la d na n tog n paam ne Alaji Zɩɩd Abubakar sɩd naabã bãmb n kõ tõnd wotone rũndã yibeoog b gomda ne tõnd yel-bũndẽ wã b yetame fo sã n zagse ra sagl sõngo sɩɩ-sɩ la naana fo na n wa tɩ raa la toogo ne bãngẽ zãma sʋka Alaji yel-bũndã la wotone yibeoogã. Sagla ning sẽn yaa sagl sõnga yaa fãa zãgsem f na raa no-noogo la f ra raa zãma sʋka fo na wa tɩ raa lame zãma sʋka la yɩ toome b wa n kosa ne fo sagl sõnga no-noogo fo yãmb yiibu ned pa naag ye ay mam pa rat m pa tar yã wã tʋʋmdũnde. Fo pa reeo. Fo pa ree soaba loog ne a sagl sõnga ne a no-nooga no-nooga wakat ninga yaa zaalem meng wa ra tɩ tɩ wa n sagl fo zaalem pa sagl ye tɩ f yao yela a no-nooga kɔ fo sẽn zãgsã saglga yell sã wa na n paam fo tɩ fo na n tar n le poorẽ lebga neb tuska tɛk neb million rãmb zĩ n get foom sã tɩ fo na n de n maan saglga tʋʋmda ne wã fo raa la toog bal sãang n zoe maan. Yaa sɩda. Yaa be tɩ b sãn sagl ne t'a a pa reege la saglga naf n yɩɩda sẽn na n deege la sẽn pa ree tɩ bũmb paama yẽ lebga karengo lebga diplôme soaba nengã t'a gãd n zĩi yẽ me na n tɩ sagla nebã taab wa la sẽn nafa kɔa la sãn dee tɩ bũmb pa paama a sagl kãng me tɛk la beene sãn pa yẽ me na n tɩ sagla neda pa tar yõoda yaa paada wotone dẽnd ned la ninga sẽn zãgsa na ra sagl sõng no-noogo a na wa tɩ raa la toogo zãma sʋka la ya bãng tɩ yel-bũndã zoe n yiime octobre kiuudã sẽn 13 2018 a zoe n yii sẽn ta yʋʋmã tãab wotone la d le wata zuga bal mi maan la tẽedẽ wã yam zulms rãmbã tẽed yã yaa yel-bũn-kʋdre tõnd zoe n kelga lame sɩda yʋʋm tãab la n bãagã sã n ta tõnd rõndã bɩ modg n dɩk yʋʋm tãab n tɩ ning tõnd sẽn dɩke bɩ tõnd n zãgs rɩk tɩ bãagã pa sãooga. Ned rẽ la lebg n wa ne na n tẽege. Neb ning sẽn meend b makãngã wã tɩ nan pa sãooga la tõnd na gʋls tɩ kãngã n kõm tɩ b pa rɩkã b rɩke rɩk tɩ sõngdame. B rɩk tɩɩmã. Sõngdame. N tɩ sigda baagã dẽnd bũnda la wotone la tõnd sã n kẽng tagsg wã Alaji Zɩɩd Abubakar sɩd na n gomda ne tõnd yetẽ sũ-puur dãmbã rɩɩb roogẽ rɩɩbã zĩ biis la wotone b no-soakã yaa kisgri rɩɩb ning sẽn pʋgd rẽ poore yaa maan n dok sũuri rɩ poore rɩɩb ning sẽn pʋgda yaa n bãngẽ la bũmb ninga b sẽn na n dɩk n yũ tɩ rɩɩbã loogã yʋʋr boondame tɩ yaaf taaba réconciliation Alaji yẽla woto tagsg. Sũ-puur dãmbã ra tɩ tɩ neb la ning sũy sẽn yikba saadãmã boond tɩ révolte rãmb wa neb ning sẽn révolte ba lebg wa n boond tɩ révolutionnaire dãmb wa sũyã puume tɩ fãa sũyã be yĩngri b rɩɩbã roogã pʋgẽ rɩɩb ning sẽn be be wala tɩ n sod n wiiga b restaurant wã wa sãn kẽ yãmb sãn kẽ restaurant pʋgã yaa pip-pip sokda yãmb tɩ entrée wã yaa bõe la yãmb na n dɩke sã tõnd moosẽ tõnd pa mi ye la nasaar noa yaa sã tõnd moosẽ a moe zagba n degla sã pɛg nus bala yaa rɩɩb bala la nasaar noa rɩɩbã wata sagsa tãabo tɩ ko-yũudbã wa paas naase b sokdame tɩ yãmb na entrée wã yaa bõe la yãmb na n dɩke tɩ yãmb togs nina yaa salade yaa bõe togsda rɩɩb yaa rɩ faam dẽn sũ-puur dãmbã rɩɩbã roogẽ wã b entrée wã. B na n deng n sok b noorã soabã yaa kisg taab soaba, boond ne soaba tɩ kisgri. Kisgri sẽn puur ne nebã taabã. Fo zĩ wã, a zagl sẽn maana soab fãa pa sõma ne foo ye. Baa be koome n kẽnda, yaa wugsg ne foogo. Kisgra la pipi no-soakã sã wã saa wata n sokame yãmb na n dɩka mote plat de résistance wa plat wã menga lebga bʋgl yãmb na n dɩka yẽ soabã rɩ-kãng yʋʋre la maan n dok sũuri. Sõma sadama boond tɩ règlement de compte sã n maan yẽ wa sɛ mosã b wata ne rɩɩbã tɩ f boond tɩ dessert na yetɩ fo rɩɩbã sig sõma wa tɩ b tɩ zĩig ninga b nina rɩkda café, nina rɩkda bõe, nina rɩk bõn-yũudb ninga yaa wotone, nina yetɩ wa ne jus, tɩ wa ne tɩɩs biisi, ne fãa yaa bũmb f maande dẽ. Ne soabã boone tɩ n bãnge rɩɩbã tãabã pa pidi sũ-puuri maan rok sũuri n bãngẽ a tãabã fo rɩɩb lame sa. Yẽ poor mosã bũmb ninga f na n yũ mosã tɩ pʋgã yolsã boonda yẽna soaba tɩ yaaf taaba, sadam boond tɩ réconciliation. Wat n baooda yẽ masã? Wat baooda yẽ a tãabã sãn loog yẽ soaba mosã la baooda. Yẽsd sũuri. La sã n mik tɩ yaa ne maam sõmam tɩ tõnd sã n kẽ restaurant wã pʋga bɩ deng n yũ yaoolem soaba la rɩk n looge. Yaaf taabã. La basa tãabã fãa. Sã tõnd sãn deng yũ yaaf taabã yaa a koma na n yiime. Ya bala sũ-puur la kisgd me la zabr zabr wa yẽ fãa sãn ka be tɩ tõnd deng taoor n tʋg n yũ yaoolem soabã, yaoolem bõn-yũudgã la maan taab yaafã. Bala yaafã sẽn be zĩig ninga kisgd tʋʋm pa na n tʋʋm ye, maan n dok sũur tʋʋm pa na n tʋʋm ye, n bãng n pa na n maan ye. Bala bãng wã yaa fo tõe n sɩd maan sã be hal n tõoga tɩ fo yamã sãn bɩ sõma yaa wẽn zoata, fo tẽme tɩ a sãn da bãngame ka maanda woto fãa. Baa fo meng biiga fo tẽ n pãba lame tɩ fo sũurã lebg sãam t'a pa tẽd pãbrã na n taa woto mi pãba leb rɩk n kẽng log tɩ d yirba fo tɩ fo le ra n na n tɩ tɩbse pa fo sẽn bãngã wa na f bãngã wã. Dẽn la sãn da pa pãbe ãnda yek yaoolem soabã sẽn yaa bõn-yũudmã sẽn yaa yaaf taabã. Dẽnd rɩɩbã naasã sẽn be rɩɩbã roogã pʋgẽ wã sũ-pud rãmbã maan sugr la b reng n dɩ yaoolem soabã tɩ b sãn dɩ yẽesa b pa na n leb n dɩ a tãab ye. La sã n yɩ ne talaatã novembre kiuda sẽn pii la a yoob daarã, ala Giizida Bʋaka Sɩd-naabe yel-bũnna a Salma tab soaba n na n kõt vẽenem. Dẽnde kõn fo kẽng sõngda tõndo, kõn fo kẽng yãagd lame pakda tõnd wotone tɩ d paam yel-bũnd ne tagsgo sõora sõsg raar fãa Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naab sẽn kõt tõnd me wakat fãa. Dẽnd dũnna yel-bũnda Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naab gomda ne tõndo, b yetame waooge f taabã sẽn tagsd bũmb ninga tɩ f taabã me na n waoogame fo me sẽn tagsd bũmb ninga. Alagi, dũnna yel-bũnda yaa woto. Tõnd sã n waoogre tõnd bõn na n taasa sẽn tagsd bũmb ninga, bãmb me waoogda tõnd meng wã. La fo sãn tags tɩ fo sẽn togs bal la sɩda nebã taabã nengẽ wã yaa zĩri, fo me nengẽ wã lebg la zĩri. Fo gãda fo nengẽ wã bala tɩ fo sẽn yeela la sɩda. La fo ka tẽed fo taabã n Fo ka tẽed fo taabã sẽn togse ye, fo taabã me bãmb me pa tõe n tɩ fo bãmb me pa na n tẽ fo. Wakat ning kɩɩs taabã, kɩɩs taabã sẽn yaa sõma wã yaa tɩ yamã wat n tigla zĩiga yembre. Fo mengã tõe n waa ne yam yãkre n gar kãnkã yetɩ fo yam yãkrã yaa sɩda, la fo sãn zĩnd na n kelg f taabã wat n bas f rẽnda. Wala nina nengẽ wã sõma yɩɩda fo nengẽ wã. La fo sãn zãgs tɩ fo kõn kelge neba taabã, fo kõn tẽ neba taabã, fo kõn wao neba taabã rẽ wã, b pa na n wao fo me rẽ wã ye. Dẽn fo sãn dat b waooge fo yam yãkrã, fo tagsgã bɩ fo me waooge neba taabã me tagsgã. Bãmb tagsgã tõe n pa sõma ye, la fo sãn na kɩɩs bɩ kɩɩs ne waoore, f tõe n kɩɩsa ne waoore, tõe n yeelame yãmb nengẽ wã yaa sõma la woto n paooge. M tagsdame tɩ b sãn da maan woto. Sãn da maan yaa woto pa sõs sɩda. Tɩ y wʋm taab wɛ. Yab a yiib tẽ wã tɩ pula taab me. Mam tõe n waa ne mam tagsgã fo rɩka pʋ-sʋka la rɩk fo rẽwã pʋ-sʋk, fo me yẽ bas fo rẽnda pʋ-sʋka, tõnd fõog taaba lebg tagsgã yembre tɩ lebg sõmbo, la sãn kɩɩs taaba yẽ yaa wobendo. Dẽnde yel-bũnda la wotone la tõnd sã n kẽng tagsg wã, Alhaji Zed Abubakar Sidna wilgda tõndo tɩ paoongo ning sẽn wa n tog n yaa neere n yɩɩd paoongã taabã fãa. Ninsaal sẽn tõe n paama nengẽ yaa fo sẽn na n modg n zabe ne sũ-puurã sẽn be f nengẽ wã. Alhaji, tagsga la woto. Tɩ ninsaal paoong a sẽn na n wa tɩ paam n yɩɩd taabã fãa, yaa n tõog n zab ne a mengã sũ-puurã. Fo zaba ne bũmba fãa n tõoge, fo nan pa tõog nande. Fo sãn pa tõog fo sũ-puurã nanda, fo nan pa tõog ye. Dɩd fo sãn pa tõog n zab ne fo mengã sũ-puurã n tõoge, fo nan pa tõog ye. Bale fo n zab n tõog b rãmbã fãa n paama, fo sũ-puurã tõe n wa sãama yẽ soabã, yẽ wa fo n ba paam wɛ. La fo sãn deng n zab ne fo sũ-puurã n tõog fo sũ-puurã, bũmb ning sẽn wa fo nengẽ fãa yãnesdã. Bala wakat ninga nina kongrã yaa sũurã sẽn pa tar laafɩ wã. Mina Wẽnnaam maana la zu-noog n laoka ne bũmbu t'a sũ-puurã sãame. Tõog sã zãnga. La fo sãn deng n tõog sũ-puurã, fo sũ-puurã tõogra poor mosã, bũmb ning fo n paamã fãa pa tõe n loog ye, pa tõe n sãam me kɔ. Bala bũmb ning watame na n na foogo la nan ka ta ye. Fo sũurã sã n yaa sũ-yooko, fo tõe n zabame n sãama waoongã menga tɩ pa le wa yaa ye sũ-puurã yĩnga. Ne ninsaal ne ning wa n tɩ tõog n zab n tõoga sũ-puurã, yẽ soaba n paam n yɩɩd nebã taabã fãa. Dẽnde yaa yel-bũnda ne tagsgo la Alhaji Zed Abubakar Sɩd naab ra vẽneg tõndo kõn fo kĩng n yãagd tõndo. La sã n yɩ ne arbã re tɩ novembre kiuugda sẽn 17 daarã sẽn kẽed ne yel-bũndi Alhaji Zida Abubakar Sɩd naaba sẽn dɩk n taasdo, b wĩnigame tɩ ned sẽn na n kong ligdi sõog sẽn na n konga a zo-sõngo. Rẽnd a salma tab soaba na n pẽneg b lame tɩ b maneg n kõt vẽenem n paase, la b na n wilga tõnd ra n kãngẽ tagsgã sẽn yaa to-to. Aw, rẽnde yel-bũnda ne tagsga rũndã yibeoogã kõn fo kẽnga yaada tõndo sõngd lame, pakd lame ad yel-bũnda rũndã Alhaji Zed Abubakar Sɩd naab gomda ne tõnd be yetẽ fo sẽn kong ligdi n são fo sẽn konge n zoa hakɩɩka za meng menga. Fo ligd sã n lʋɩ menem yaa bõne, la bõna pa ta fo zo tɩrsã sẽn na n wa n bas fo so hakɩɩka tɩ zo tɩrsã zo-rãmba yaa wʋsg wɛ, bũmb tõe n paam tao-tao yaa zoodo la a sõnga mosã. Yaa tũusu. Pa wa wotone la fo zo tɩrsã sã n wa n bas fo, a kongrã yɩɩda wa fo ligd sẽn lʋɩ meneme. Bala fo ligd sã n lʋɩ meneme tɩ Wẽnnaam tɩ wa log fo dẽ le paam ligd yaa wa. La zo-tɩra ning sãn looga a pa le wate, yaa mam sẽn yii fo n sao tɩ a sã n sɩda zagla mam pa le be ne a ye zagla mam ye, mam pa le gomda zagl goam ye. Wakat kãngã fo kongame, yaa kong bedre n yɩɩd ligd kongrã. Ligd neng wã yaa bõn-loaagr tõe n loog rũndã wa beoogo, pa tara rũndã n tara beoogo. La zo-tɩrgã loogr sabab tõe n kɩtame meng tɩ ligdã meng tɩ fo ka paama ye. Tõe me sãn da mi tɩ yẽnda re yɩ sabab tɩ fo paam ligdã me fa paamde, sãn da re yɩ sabab tɩ yell pa paam fo, yella paamda fo sẽn pa kelg fo zo-tɩrgã. Bala zo-tɩrgã wakat ninga a kooma pa noom zãnge wa kooma taaba ye. Ẽnga wa tɩ togsa fo sɩd tɩ fo sũurã ka noome ye, a togs fo sɩda yĩnga. La sẽn pa b zo tɩlsã tẽ wã togsa fo gom ning sẽn na n yɩ fo noogo. Bãmb belgda fo. Ẽ ya wa tɩ fo gad bãmb tɩ bãmb la tɩrsã mik sẽn togsa fo gom ning tɩ zabd fo wã, yẽ la soaba la fo sõngrã, yẽ la fo sɩda. Sɩda. Bãmb dãmbã sã wa wa n bas fo kongr waame, fa yaa koangda. Ya wotone, rẽnd yel-bũnd la wotone la tõnd sã n kẽng tagsg wã, Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩdnaab gomda ne tõnd beene. B yetame bõe ninga sẽn welge so-gɩta ne politicien sẽn pa tõe tʋʋmde, yaa tɩ so-gɩta sã n gɩd fo, a reeda fo ligdã la ka yãkd fo yõorã ye, la politicien sẽn pa tõe tʋʋmde, a na n gãnega fo kũumã la yaool n maan bũmb a to. Alagi, tagsga la woto. Koɛɛga so-gɩta pa yãnesd n kaoos ne foo ye, sãn paam n data a loogdame, la politicien wã ning sẽn pa togsame n welge pa yetɩ politicien. Sẽn ka tõe tʋʋmde. Bala sãn pa tog n welge, t'a na wa tɩ yaa ye tõnd politika rãmbã fo ka basd tõnde pa woto. Politika me yaa tʋʋmde sẽn tʋʋm tɩ maneg tẽnga, la yaa fo sẽn na n dɩka sõnga soaba a ne sõnga. Dẽnd togsga welgame tɩ politicien ning sẽn pa tõe tʋʋmde, a dɩ a kẽ politika bũmb daab yĩnga, yẽ soaba ka tõe tʋʋmde ye. Bũmb daab yĩnga yaa bõe? Wa fo sãn yik n kẽ politikã tɩ ligd n be be, fo pa tõe n tʋm politikã wã tɩ zemse. Ah, pa na yĩna ne. Ẽn fo tʋm tʋʋm ning fo sẽn na paam ligdã, tʋʋm kãng me na n yɩ sabaabo n sãam neb yɛla, a fo pa na n tũ a sora zãnge. La fo sã n tũ politikã tɩ fo tara tʋʋr n bãngr n dat n me f tẽngã, yẽ yaa yam sõnga la yẽ soaba. Fo yikda f bãngrã n me tɩ f tẽngã, la fo pa me tɩ f meng ye. La a wẽengã soab mosã goamda tõnd sẽn goma ne so-gɩtbã. So-gɩt sã n gɩt fo, a sãn paama sẽn data a loodame, pa le baood fo zĩig menga, pa mi fo bee yaa f gãe, yaa f tara laafɩ, pa paka ye. A loodame la ba fo. A loog yẽ n paama a raaba loog saame. La sẽn pa mi a politikã yaa wa n dat n tik politikã n yɩ neda, yẽ n paam fo n gãda, sãn pa wa n gãndga fo kũumã, n le baood kũumã toor na n tɩ gãndg fo yella ka pa basd fo ye. Mam sag wa sã n belg fo wa yʋʋmã nurẽnda tɩ fo zĩ ne t'a tar fo tẽgbo wã nu wã tõre tɩ wa looge, a pa yetɩ mam belg b rãmb rɩ yʋʋmã nuun, mam na n basa bãmba n bao nin-paalse n belg b rãmb yʋʋmã nuun wã. Bãmb la na yɩ. Bãmb yaa la na n lebe n le belg yaa tɩ b le pʋga la gɩtbã pa woto wɛ. Sãn yek sora ba baood yaa ãn la mam gɩd semaine sẽn loogã, yaa ãnda soaba ned ning sẽn waa soaba la yẽ gɩta n deega sẽn data la a loogre. Dẽn yaa rẽ n welga b yiibã ne taabã. Wakat ninga gɩtbã menga b pʋ-peelmã yɩɩda politicien wẽnsã peelmã yɩɩd bãmb pa yẽda tɩ fo kɩ tɩ b gãndg fo kũumã wa sã wʋm tɩ gɩt n kʋ neda mikame tɩ yaa wala a soaba me n bao n dat n tak ne n gɩd fo tɩ fo kɩsb sẽn datã, a ree n ta loore. Ya woto. La nin-bãmba rãmbã baa mengã sã n pa kʋ fooga, tʋʋmdã mengã n na n kʋ foo. Ya woto. T'a gãndg fo kũumã sãagde, pa yẽ n kʋ foor yaa la yẽ n kʋ fooga, bala yẽ wa ne sabaab ning sẽn kɩt tɩ fo kiidẽ. Ya sɩda. Dẽnda yiibã sã n yaa b yiibã tɩ b tũud taa fãa, yãka yembr n maan décoration. So-gɩta. So-gɩtã pɛg yã. Rẽnd yaa yel-bũnda ne tagsga la wotone kõn fo kĩng yãaga tõndo. D kell n bee ne rasmã yʋ-pʋgã pʋgẽ, Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naab sẽn kõt tõnd tagsgo la yel-bũna. La moasã yaa la musa raare red tɩ novembre kiugu rasem 14 daarã la d na n tɩg n paam b tagsga ne b yel-bũnna, la tɩ wingame tɩ yaa Issa Mermoos sãafo yaa bãmb me n na n wɛgs tɩ d paam vẽenem tɩ sã n tɩg n kẽ kãadem ne pʋ-kõore dẽnda sogl duka yiibu. Bala duk ninga fo n sogl n kẽ wã, duka to na n zĩnd be tɩ na n yɩ zoeese bɩ bõe, Yisa Mermoos sãafo. Tɩ yel-bũnda rũndã yibeoogã yeelame ned ninga sã n yaga ne pʋg-kõorẽ n fura. Bɩ a sogl dugsã yiibu ned ninga sẽn maana pʋ-yagbo n fur pʋg-kõore bɩ a sogl dugsã yiibu bɩ yaa bõe la y dat n yeela? Fo sãn yags sɩlem yet n fur pʋg-kõore bɩ f segl dugsã yiibu, dugsã yiib tɩ bõe? Fo maan duk ning pipi n tʋk n na n tɩ sik pʋg-kõorã nengẽ wã, maan duk ning fo sẽn na n tʋk n zo yame, yaa tɩ yaa dugsã yiibu, a kẽeme la f na n yiime. Bale fo sẽn yag ziri wã n kẽ wã, fo sẽn kẽ wã bala zĩl-n-beedã sẽn na n vẽneg. Bala sɩda sẽn da sɩd ning sẽn ka be wã sẽn da zãada to-to wã, fo pa na n zãag woto ye. Fo sãn da yaga ziri tɩ fo tõe n maana sẽn yɩɩdẽ, fo nif ne a kamsg wa tɩ yaa yee Wẽnd maan kũum wa, yaa n pa kũum sẽn maan woto, fo tõe n maan maam woto, fo tɩ yaa yaa zoɛɛg bala. Parce que yeelame tɩ fo professeur Kizir wa yeelame tɩ fo sã n yɩk n tĩin buume, yɩkrã n kete pipi yɩkrã la fo n zee yɩka, deuxième yɩkrã fo n ket bugmã pa tõe n yãlsa, yaa fo le yɩk n yi. Dẽnd fo sã n yag ziri n fur pʋg-kõore bɩ f kẽng dug ne dugsã yiibu, valise rãmbã yi wa n ya wa kẽngd valise la lebgd valise, bala fo pa na n kaoos beene a tɩ fo sã n na n tɩ maan bũmbu tɩ yaa ned la fo tɩ reege fo n deega soaba zĩigã, fo yaga ziri fo na maaname tɩ yɩɩga soaba, fo tɩ taa n maan tɩ pa taa soaba ye, bõe kete? Tɩ ka yaa zoe bala fo yaool n waame na n maan tɩ yɩɩg sẽn da bɩ a be wã wa tɩ pʋg-kõora yaa wa sɩda n ki wa, fo ta yet tɩ fo são sẽn ki wã ye yaa namsda fo yaa wa sɩda yaa nin-yaalg yaa sẽn na maan fo fo zu-noogã paam tɩ yaa wa yõoda yɩ koɛɛga fo sẽn zĩdã yẽ sẽn da n maanda soabã pʋsʋka fo pa tõog n maane, fo ra na n gũmd pag rig foo la fo na n zoe. Fo sã n yag ziri fur pʋg-kõore a na kẽng bɩ kẽng ne dugsã yiibu. Rẽnd yel-bũnda la wotone na n kẽnga ne taab tagsg wã. Tagsg wã wilgame tɩ fo sã n maan f meng wala garsẽngo, b rɩt f lame ne bʋʋre, la f sã n maan f meng wala gelle, b rɩt f la sɩɩ-sɩɩ tɩ bʋʋr pa maane. Fo mi garãng ka? Yẽ garãng. N kẽnda kɛgd kɛgda. Yawa kẽer be tɩ na gas n gargo. Ka yembre na gas n garg yaa toore. Na gas n garg yaa toore, garãngã yaa toore. Garãngã a be koomẽ wã la a be yĩngme la a kẽnda kɛgd kɛgre tɩ boond tɩ garãng a pa be tõnd tõnd n pa tar yam sẽn koogã kɩtame. Yãmb sã n gese yel-bũnd n be tɩ be tɩ a zagd dãmb yella wa garãs peoogo tɩ yãmb sã n ning b zĩiga pa kẽnd n teesd zĩiga yembre n pĩng wala peoog yem pʋgẽ wa yaaga yem pʋgẽ, yã wã lebd ka tɩ yã wã lebd ka tɩ yaa yaare. La yel-bũn-kãngã rat n yeelame fo sã n maan f meng garenga, b wãbd f la ne bʋʋre, fo sã n maan f meng gelle, b wãbd f la sɩɩ-sɩɩ. A wãb ne bʋʋra yaa bõe? Ba gareng pa tõe n wãb tɩ fo pa wʋma kibare a ra pekã yĩnga wang ning sẽn gubgã wã nebã sã n wãbda wʋmdame tɩ yaa waara waara pa kõbre la a maanda bʋʋre, pa ra yaa pa kõbg tɩ la a wamsã kɩtame t'a wãbda maan bʋʋre la gelle yẽ tɩ a kɩɩmame a rʋgame yẽ wãbra yẽ pa tar bʋʋre ba kõbr ka be. Dat n yeel koɛɛ-koɛɛga ninsaala fãa n deng n wilg f mengã tɩ fo ka tar to, fo yaa gãnda wogo, b fãa na n maan foo nebã fãa wʋmdame n dat n maana foogã pa na n maan foo ne reem wɛ mi tɩ yaa yã wã yaa yel yã wã ra reem ne yaa dɛ sã na maan bɩ moog nifu la fo yaa gelle yaa baa sẽn pa tara yẽna fãa la n wãbd gɛla yaa muk muk n ba tɩ gɛl da loore ned pa wʋm kibare yel-bũnd be meng wẽndo tɩ be tɩ fo sã tɩ pugl sɛb soaba n ba wa nusã yiib wẽebo fo raool f mengã nebã nifi. Ning wa fu tɩ b tɩ hey wũsda yã sẽb to-to wã ra reeme neere sã na n wẽ bɩ wẽ soaba mik ayi rũndã n kam yaa yẽ n baoode ned ra wa saaga menga n yɩɩga menga tõoge wa n deng n waoog menga yetɩ ya ba pa maan yel-kãnge kai maam ne yel-kãnga nebã a gũus yãada wa b zaga na n tʋm fo raare pa tʋm ne reeme yaa lim-lim tɛke dẽnde fo sã n maan f meng garãnga b wãbd la ne bʋʋre sã n maan f meng gelle tɩ b wãb f ne bʋgsem. Dẽnd yel bũnda ne tagsga tõnd sẽn paama rũndã yibeoogã ad yaa wẽnd maa kõn fo kĩngi rũms tɩɩm ninga sẽn pa wẽnda taaba la a sõng wat ãdem-biisã n zãagd nebã ne bãasã buud toor-toorã ad yaa rũms tɩ kãngã sabab yĩnga la d paam wotone. Moasã d na n kẽngame n tɩg n wilge tɩ inata yel-wẽnd ne zĩnd beene Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naaba bãmb na n lebgame n kẽ pʋgẽ wã n lagm n kõ vẽenem zĩis kẽere la b rɩk saglg n taasdo. Tɩ sã n na gome sẽn kẽeda wala yõ-koalga wɛɛngẽ na n wʋsgo gomda tɩɩdã tɩ sẽn wat n zabdb ne tõnda tɩɩda pãngã yɩɩda tõnd nebã tɩ me tõe n yɩ sɩda la wã mikame tɩ yaa sɩda tɩ tõogã me ka be bɩ tõnd bãng na kẽnd ning tɩ na n dɩka soagl wʋsg n wate tɩ tõnd tõe n tus soagl kãng n kẽng taoore na ne ka mamsg wala me dãmba vʋta. Wat ne wã kiiga. Tʋʋm n na n tʋma pʋgẽ yaa milliard dãmba la tẽngã sẽn pa tɩ gãngã bãana bal tẽng me la b yãkd meer wa yãmb n dat n yãk meer tɩ yaa neb a taab wa n dee yãmb tẽngã zĩ ne bugraada yãmb na yãka meer yaa yãmb pa tɩ n yãk meere b rɩk ligd kãngã n kẽes larme wã tɩ b sõng b meng ne tʋʋmdã la bas vʋta na n toeem wakato tɩ tẽngã sã wa tõog n dɛɛ fãa tɩ tõnd mi tɩ d sot tẽngã ned ka be tõnd tẽn-gõngã zugu yaa tõnd n be be bɩ d maneg n maan d vʋta baa na n taa yʋʋm tɩ na n taa yʋʋmã yii yel ka be tɩ maan n boond tɩ délégation spéciale la bala yaa pakr wa pa tõnd yam yo yaa pakr yĩnga tɩ maan n boond tɩ délégation spéciale dãmbã ning me dãmbã zĩisi la b rɩk me dãmbã ligd ning na n organise votã kẽes larmẽ wã pʋga tɩ b tõog n bao teed ninsi sẽn paoogba n sõng b menga fɛt bɛd-bɛdã wala 11 décembre b tõe n pa viigde la tõog ning na n kẽesa pʋgẽ tɩ yaa wa ligd sãanga b bas yẽ soabã b bas yẽ soabã la d tɩ tigim nebã ka tɛk n maan défilé bɛd la yẽ soabã tẽngã sẽn be zu-loɛɛ ning pʋgẽ wã tõnd tõe n dɩka tõog ninga sẽn da na n maan tʋʋm kãngã n kẽes larmẽ wã tɩ pa tũ ne tõnd yam leo ye b yem tɩ yam leo vẽne n gũ paoongo d yãame tɩ sũ-puurã yaa wʋsgo rasmã noore sãn kelgsd goama politik rãmb gomdame société civile dãmbã gomdame sãn kɩla ned fãa sũur bee yĩngri mam dat n bõos nebã me yaa d maan yɛla fãa ne république sẽn data b maan ne su-bʋgsem tõnd tɩ n kugrã sẽn sagl bũmb ninga d maan dẽ da maan n yõsg beene bala sẽn zoe yã pĩndã d maan gũusgo wʋsg bale neb n be tɩ bãmb n zĩ n bõod wẽnde yaa be tɩ nebã wa yi sãn yi boa nebã sẽn boot tɩ wa maan bũmb ninga pa tʋʋm kãng la bãmb na yɩ n tʋma tʋʋma taaba d maan sugri d da wa leb n tall tẽngã n kẽng zĩ-kãng yɛse d sã n le kẽng beene ka sõm ye d maan tɩ tũ wala république sẽn datã ra tɩ la loa wã sẽn saglã fo sã n maan parti politique bẽn tɩ f maan politique politique me yaa goama m zoe n togsa ka ne politique sã wa yɩ noor wã wa nugẽ wã a tõeme zĩiga politique maanda ne noore sã wa yɩ noor wã wa nugẽ wã nugã lebga bõe mosã pa pãb n sãamda yẽ pa le yaa politique ye yẽ lebga bũmb tɩ mosã. Donc tõnd tog n zãagd meng ne zĩ-kãnga wa kẽna b sẽn tar sã n yet tɩ bo yɩ tɩ y kẽne y yitame ya yɩ yãnes zãma wã sʋka n yeele data woto d pa rat woto ye. D sã n ges d yagsã sẽn maana buud n wilg b sũ-puure ne tẽmsã taab wa fãrãnsɛ tɩ nebã yitã mamsg wa Mali wã, b sã n tɩ b sãama bũmbu yaa b sẽn yãk wa darpo yõgne bõnna wa tẽng ning bãmb pa rata darpo wã yõgne, pa yã tɩ b wã roog n zay teedo, pa yã tɩ b sãama ned bũmbu kẽngã politicien zakẽ tɩ maan. Yẽ soabã yẽ pa le yaa politika zara ne politika me a zogd sẽn pa Burkin bil zogdme dẽ tõnd sẽn kot nebã yaa b zãag b meng ne yel-kãnga. Yãmb tõe n yii wa y sẽn dat to-to y sã n yi n pa sãam bũmbu polis pa na wa robd yãmb gaas tɩ yãmb yiime yãsã ye. Wakat ninga teeda sãoongã mi n wa ne polis rãmb mi wa kẽ sʋka tɩ lebg taktem tak pa rẽ yiiba ba yãmb sẽn yi to-to sã n yi tɩ yaa yiiba yaa hakik yiiba tõnd yaa fada rãmbã sẽn yiiba b sãama bũmbu pa sãam bũmbu yaa yi-kãngã buud la démocratie wã sẽn data nen tõnd nan dat n gom ne nebã koɛɛsã sẽn tar kʋsb rasmã noorã tɩ yaa maane woto maane woto wã sã n mikame tɩ yaa yel-kãng n be yam tɩ y na n maane bɩ maan sugri la ra naaga ne sãange maane tɩ wa démocratie wã sẽn dat bũmb ninga. Rẽnde yaa rasmã yopoe wã pʋgẽ tagsgo ne yel-bũna Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd naaba sẽn dɩkd n taasdã la tõnd lebg n dɩk n na n taas yã tɩ bala moos wĩnigame tɩ yaa kelg neere la togs neere y barka y sẽn kelg tõnd n tãag wakat kãngã wã.